Inatsisartuni qinersinissatsinnut sapaatip akunneri marluinnanngortut uagut maani Qaqortuminngaanniit qinersisartunut ataatsimiititsinnit maani najuuttut kiisalu aamma TV-kkut raatiukkullu malinnaasut peqatiginissarsi qilanaaraarput. Kommune Kujallermi ukiuni kingullerni tallimani innuttaasut 500-nik ikileriaateqarsimapput, taamaattumik pissanganarpoq unnuk manna qinersisartut qanoq apeqquteqarumaarnersut. Tassa qinersisartut apeqqutaa kiisalu aamma Facebookikkut videonik apeqqutinik pissarsinikuuvugut, taakkua akissutissarsiorniarumaarpagut. Tamassi tikilluaritsi, malinnaalluarisilu. Ilissi politikerit aamma tamassi tikilluaritsi. Ilissiuormi unnuk manna qinersisartut apeqqutaannut akissuteqartussat neriuppungalu apeqqutigineqartut ataqqillugit akissuteqartarumaartusi. Siullermilli partiit pingaartitaminnut saqqummeeqqaassapput pisarnitsitullu makitsinikuuvugut, ullumikkullu siulliussapput Siumut. Siumut takanna, minutsit aallartippoq. Qujanaq. Asasagut sineriammi isiginnaartusi tamassi minnerunngitsumik maani nunaqqatigut takkussimasusi tamassi tikilluangaaritsi. Siumumi tulluusimaarpugut nunarput aningaasaqarnikkut siuariartormat, tulluusimaarpugut ilinniagaqarlutik naammassinnittartut amerlatsikkaluttuinnarmata, tulluusimaarpugut suliffissaaleqineq apparaluttuinnarmat, tulluusimaarpugut inoqutigiit aningaasatigut isertitaat qaffakkaluttuinnarmata. Ukiut sineriammi taarsiorfiit uterfigineqaqqittariaqanngillat, Siumut aallareernikuuvugut, Siumut ingerlaannarniarta, partiit tamaasa peqatiseraagut aningaasarsiornikkut pitsassuup tungaanut nunarput ingerlateqqissallugu. Inuiaat kalaallit angusaqassagutta suleqatigiissinnaassuseq pisariaqartipparput. Tamanna anersaaralugu akisussaassusilimmik unnuk manna qineqqusaassaagut. Qanortoq qineqqusaarneq uumaarisseq tamat pissangasarpugut, nunat siunissaa pineqarpoq uani oqallinnermi. Qujanaq. Minutsit qaangiuppoq, Siumut qujanaq. Tullinnguullutik minutsimik saqqummiissapput Demokraatit, takanna, minutsit aallartippoq. Qujanaq. Demokraatininngaanniit aningaasaqarnermik annerusumik nukittunerusumillu pilersitsinissaq anguniagaraarput. Anguniakkatsinni aamma qitiulluinnarpoq akileraarutitigut oqilisaassinissaq. Taamaasilluta nunaqqatigut nammineq Orisiami annerpaartaat namminneq kaasarfimmiarilissagamikkit. Tamannali angussagutsigu pingaaruteqarluinnarpoq politikkikkut pingaarnersiuisinnaanissaq, sukannersumillu ingerlatsitsisinnaanissaq. Assersuutigalugu Partii Nutapiissutit Inatsisartut illorsuassaannik sinnattuaqinerit ilaatigut eqqartorneri unittariaqarmata. Demokraatit pingaarnersiuineq siunertarivarput, siunissamullu piviusorsiortumik aningaasaliinissaq tunaartaraarput, siunissamullu aningaasaliinissat eqqortut aningaasaliiffigissavagut. Tassa inerisaanermik siuariartortitsinermik. Minutsit qaangiuppoq, Demokraatinut qujavugut. Tullinnguullutik saqqummiissapput suleqatigiissitsisut, minutsit aallartippoq, takanna. Qujanaq. Sydgrønland er simpelthen så smuk. Det burde være Grønlands allerstørste turistdestination. Her er det hele. Men vi mangler kapacitet til at modtage folk. Hvorfor er der ikke blevet udviklet mere i Sydgrønland, end der er i dag? Overalt, hvor vi har været, der blomstrer idéerne, og folk ønsker virkelig at udvikle sig. Det er super positivt. Realistisk set, så skal vi have gang i det private erhverv hernede. De skal gives rum til at trække vejret, og de skal gøre det, de er bedst til. Vi skal sætte rammerne, befolkningen skal udfylde den. Erhvervsudvikling er et must. Lad os få bundet Sydgrønland sammen med et vejnet, der tilgodeser eksport af fåreholdere og fiskernes produkter, samtidig med, at den kan fragte turister rundt. Her er et væld af muligheder. Vi skal bare have udnyttet dem sammen. Samarbejde er vejen frem. Sammen er vi stærkere. Suleqatigiissitsisunut qujavugut. Tullinnguullutik saqqummiissapput Nunatta Qitornai, minutsit aallartippoq, takanna. Qujanaq. Tamassi Qaqortumut tikilluaritsi. Alluutipaanik suliffissuaq atorneqarani uninngaannartoq aserfallannersimaqisoq peeriarlugu allamik haalimik sanaartortariaqarpoq tunuffiusinnaasumik. Nunatsinni politikkikkut sulissagutta akit apeqqutaatinnagu sullississuugut. Nioqqutissat akitsoraluttuinnartut killormut akikilliortuartinneqassapput. Sulisartut akissarsiai qaffappata nioqqutissat akitsorneqassanngillat inatsisiliuuseqarput. Utoqqartavut utoqqalinersiallit tapiiffigineqartalernissaat ammaaffigineqartariaqarpoq. Angallatitaarniaraangata tassani inuiaqatigiinni sullissaqataasammata. Sapinngitsut nukissallit akissallit pimoorussisut piaartumik qinnuteqaataat akuerineqartartoq soorlu kukkuuteqarnikkut, nersutaateqarnikkut allallu. Minutsi qaangiuppoq, Nunatta Qitornaat, qujanaq. Tullinnguupput Partii Naleraq, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Asasugut kalaaleqatigut, nunaqqatigut, kaajallalluta nunarput tamakkerlugu, nalunngilarsi ilissi ullumikkut atukkasi qanoq ittut, nalunngilarsi naleqassusersi sumiinnersoq, taamaattumik allanngortitsisinnaanersi ilissinniippoq, ullumikkut partiilersunnerujussuup ajornartorsiutigut millisikkiartunngilai, taamaattumik ataatsimoorluta inuiattut immitsinnut aallaavigaluta kivinniartariaqalerpugut, sapinngilagut pisinnaavugut, oqarfigerusuppassi kalaaleqatit. Ila piffissanngorpoq nammineerluta immitsinnut aallaavigaluta suleqatigiinnissarput ilusilersussallugu aningaasarsiornikkut takusinnaavarput Kujataani qanoq pissutsit erloqinartigisut, meeqqat atugaat qanoq erloqinartigisut Kujataaniinnaanngitsoq. Nunarput tamarmi ineriartortinneqarnissaminut piffissanngorpoq, imaanngilaq Nuuk ajoragipput, kisianni Nuummi kisimi ineriartortitsineq tamaanga killeqartariaqarpoq, immitsinnut aallaavigaluta alloriaqqittariaqalerpugut. Partii Naleraq, qujanaq. Tullinnguupput Atassut, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Asasakka nunaqqatikka TV-kkullu isiginnaartut aamma maani inersuarmi peqataasut tamarmik. Uanga Bente Ottosenimik ateqarpunga, 24 ukioqarpunga. Atassut inuiaqatigiinni sassarpoq inuk qitiutillugu kiffartuussinissaa pingaartillugu. Atassut sassarpoq inuit 19-it piukkunnarluinnartut peqatigalugit, taakkunannga takuneqarsinnaavoq Atassut qanoq inuusuttortaminnik pingaartitsinera. Kinguaariit nikinnerisa kinguneraa nukiit nutaat ineriartortinneqarnerat. Kinguaariit nikinnerisa inuiaqatigiinni takutissavaa qanoq ineriartortitsinermik timitaliisinnaaneq. Tamannali inuiaqatigiinni piviusorsiorneruvoq inuusuttut inuiaqatigiinni kiffartuussillutik inuit tamatta oqartussaaqataanerat peqatigalugu nuna tamaat peqataaffigissagaat. Timitaliisinnaaneq inuk qitiutillugu pingaaruteqaqaaq. 24. april qinersilluarisi. Qujanaq. Atassummut qujanaq. Kingulliullutik saqqummiussapput Inuit Ataqatigiit. Minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinni atugarissaarneq pingaartittuarparput, tamannalu aamma qinigaaffik tulliani sulissutigeqqissavarput. Upperaarput ilinniartitaaneq aammalu aningaasarsiornikkut siuariartorneq kiisalu inuit nukittunerulernissaat atugarissaarnermut aqqutigissagipput. Taamaammat ilinniartitsisut meeqqallu oqilisaaniarpagut atuaqatigiit ikinnerulersissavagut. Ineqarneq inuunermi atukkami pingaarnerpaat ilagimmassuk 2030-mi inissiat akiminnut unammineqarsinnaasut 1000 pilersikkusuppagut. Tamatta naligiippugut innarluuteqarutta allatulluunniit pisariaqartitsigutta. Ataatsimuussaagut, ataqatigiissaagut. Akiugassavut tassaanngillat partiit allat imaluunniit allatut qalipaatillit. Akiugassavut tassaapput pissakilliorneq, naligiinnginneq, peqqiilliorneq, minnerunngitsumillu avissaartuuneq. Inoqat uninngisaannarit ilagissavatigit aamma Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit qujanaq. Minutsi taamaalilluinnaavoq. Partiit tamarmik saqqummeereermata maanna unnuk manna pingaarnerpaamut saassaagut tassa qinersisartut apeqquteqarnissaannut. Malu maaniippoq, apeqquteqartussap siulliup saniani. Aap, tassa maaniippunga. Siulleq apeqquteqartussaq tassaavoq Hans Ole Petersen. Hans Ole, tassa aningaasaqarneq pillugu apeqquteqarniarputit, takanna. Aap, qujanaq, tamassi tikilluaritsi. Unaana uanga pigakku, kikkut sulissutigissavaat oqaqattaaginnaavikkassi qineqqusaarnerlu aallartimmat aalisarneq nunatta napatigivaa, kikkut mumisissavaat. Una eqqarsaatigaara aatsitassaninngaanniit qalluineq aalisartut aningaasivianinngaanniit tigoraajunnaarlutik nunatsinninngaanneersunik uummaattunik tigoraalernissaq kikkut sulissutiginiarpaat. Taannaannaruna apeqqutiginiarlugu ersarinnerpoq. Qujan. Tassa uani eqqartorneqarpoq aatsitassaninngaanniit aningaasanik aallissasut. Ja. Kikkunngooq suliniutiginiarpaat aatsitassaninngaanniit aningaasanik aallerneq aalisartut aningaasaataanik tigoraajunnaarluni. Siulliulluta nappaapput Siumut, Inneq Kielsen, takanna. Qujanaq, tassa apeqqutigineqartoq ersarissorujussuuvoq. Aamma ilaatigut uunga tikissinnaavarput aningaasaqarnitta nunatsinni atugarissaarnissattunnut, annertunerusumik peqalernissattunnut qanoq inerisarneqarsinnaanera Siumumiit ilaatigut qineqqusaarnitsinni qineqqusaarutitta imaattoq ilagivaat, tassa aatsitassarsiorneq aningaasanik aallerfissat ilagaat, tassa aatsitassarsiornerup iluani inunnut avatangiisinut aammalu inuiaqatigiissutsimut innarliinngippat Siumup akuersaarpaa aatsitassarsiorneq. Tassa tapersersorpagit aatsitassarsiorusuttut, taamaattumillu aamma oqaatigerusuppara Siumut aningaasaqarneq annertunerusumik inerisarusullugu suliniuteqarusuppoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut aningaasaqarnerup saniatigut takornariaqarneq aamma aalisarnikkut aalisakkat akisunerusumik nunatsinni anninneqarsinnaanerat uani qineqqusaarutittunut ilaavoq. Ineqi, suminngaanniit aningaasat aassavisigit, akitsuutitigut imaluunniit kikkunninngaanniit aningaasanik aallerniarpisigit, aalisartuninngaanniit aallertorussanngippat? Tassa akitsuutit uani pineqartut assigiinngitsut aaqqissuunneqarnissaat Siumuminngaanniit qineqqusaarutigaarput. Kisianni uani oqaatigissavara inuit kaasarfiininngaanniit aallertarneq taanna naammatsippoq. Siumumillu uani qineqqusaarnitsinni ilaatigut aningaasaqarnerup nunatsinni isaanerata annertusinissaa qineqqusaarutigaarput. Takornariaqarnikkut taanna allisissinnaagaluarput aammalu soorunami nunatta pissarititai ilaatigut qaqutigoortunik nunarsuarmi pigineqanngitsunik maani peqarpugut, taakkulu aamma aningaasarsiutitut nunatta aningaasaqarnerani kivitseqataasussatut Siumumi qineqqusaarutigaarput uani. Qujan. Siumut qujanaq. Vittus Qujaukitsoq, aalisartut kaasarfianinngaanniit aallissanngikkuttaaq aatsitassatigut aallersinnaavugut? Aalisarneq ullumikkornit suli annerujussuarmik aningaasarsiutigissavarput. Aalisakkat ullumi qallortakkagut suliarineqarnatik nunatsinniit annissorneqarnera unittariaqarpoq, tunisassiorneq nunatsinni ingerlasussanngorlugu. Nalituunngortitsineq sumiiffinni Narsami, Alluitsupaani, Nanortalimmi, Qaqortumi sinerissamilu aalisagaqarfiusuni tamani suli annerusumik isumalluutaasariaqarpoq. Ullumikkut Danmarkimut annissorneqartut aalisakkat Kinamullu nalituunngortinneranni iluanaarutaapput allanik nunatsinni aningaasat namminiileriartornitsinnut piorsaanissamut atugassaagaluagut. Taamaattumik uani aalisarneq aningaasarsiornikkut nutaaliornermut Islandimisuut piorsaaneq aallartiffigisariaqarparput. Takornariaqarnikkut aatsitassarsiornikkullu ingiallortaanik piorsaaneq pisariaqarpoq, kisianni aningaasarsiorfittut pingaarnersaaq aalisagaq nunatsinni suli annerujussuarmik isumalluutaalertariaqarpoq, taavalu patajaatsumik aamma aalisarnerup sinaakkutissaa aaqqissuuttariaqarpagut, aalisarnermullu inatsit taanna naalakkersuisuusut maannamut inissisinnaanngisaat inaalittariaqarlugu. Aap, oqaatigivat Islandimisullu iliussasugut, qanoq? Siullermik aalisarnermi inatsit paasisinnaavarput qineqqusaarnermi naalakkersuisooqatigiit pingasoqiusanngorlutik aalisarnermut isumaqartut. Aalisarneq inuussutissarsiutitta pingaarnersaat nalornisitsiffiussanngilaq. Pisassanik pinngitsaaliilluni arsaarinninniarneq taanna inuussutissarsiornermut sequmiisussaavoq. Sooq? Namminiileriartornerput taanna pilersinniarlugulu aalisarnikkut toqqammaviit sinaakkutillu Patajaatsumik aaqqissinnaanngilagut. Vittus Qujaukitsoq, Nunatta Qitornaanni, qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Atassummiit Aqqalu Jeremiassen, takanna. Ja, qujanaq apeqqutigineqartumut. Aalisarneq aappi ilumoorpoq nunatta nappataannerpaajusoq. Nalitusaanerlu eqqartorneqartuartarpoq. Nalitusaanerunissaq avammut tunisassiornermi. Kisianni apeqquterpiaa una aamma tikeqqaarusuppara allaqqamut aatsitassunut tunngasoq. Stor skalanik eqqarsarneq kisimi silarsuarineqarniarpat ilumut Kalaallit Nunaanni 55.000 nulimmi. Immitsinnut aallaaviginiarutta allatut ajornaqqaaq, allanngortitassarput tassaavoq inuk kinaluunniit nunatsinni najugaqartoq ujaqqamik tigusisinnaasariaqartoq nammineq kusassarsinnaasaminnik suliarisinnaasaminnik rubinimilluunniit tigusisinnaatitaarinngikkuttaaq qanoq ililluta nammineq nunarput tunisassiarisinnaagatsigu imaattoq takornarissannut. Takornarissannut tunisassiorsinnaavugut nammineq akisunerusunik aatsaat nammineq pigut nunatsinni iluamik atorsinnaagutsigit suliaqarsinnaasoq tatsinnut eqqumiitsuliortortatsinnut. Aalisartunullu eqqaaneqarmat taanna. Nalitusaanneq, nalitusaanneq, nalitusaanneq nilliaatigineqartuarpoq piviusunngortinneqassaanilu. Soormi massakkut piviusunngortissinnaanngilarput, Fødevarestyrelsi suli angerlaanneqanngilarluunniit. Aatsaat taanna angerlaanneqarsinnaappat uagut nammineerluta inatsisigut malilerutsigit. Aalisagaq avammut tunisassiarineqarsinnaavoq nalittorsarneqarlugu, taannalu Atassumminngaanniit suliniutiginiarlugu eqqartorparput massakkut. Angorusupparput, angussuarput qanorluunniit Fødevarestyrelsi angerlaanneqarnissaa nunatsinni aalisagaq nalittortinniarpat. Qujanaq. Atassummi qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqassapput Partii Naleraq, Nikku Olsen, ja, takanna. Qujanaq. Qulaarutissaanngilaq una, ukiuni kingullerni assigiinngitsorpassuartigut eqqartortakkagut ataatsimoorfigiartorpagut. Aamma pisariaqarpoq. Pikkorinnerusariaqarpugut nunatsinni immitsinnut aallaavigalugu, taanna Atassutikkut oqaatigisara aamma ilalermatigut nuannerpoq. Kisianni una oqaatigisariaqarpara aamma uanga siorna Qeqertarsuarmiinnerma nalaani aalisarama, aalisartorparparujussuit tigupparparpassuarnik saarulliit tiguinik, perlukuinillu sinnerani eqqaaneq, niaquinillu eqqaaneq, pisaarnerujorujussuaq, aalisarnikkut atorluaanissarput nunatsinni pisariaqartorujorujussuuvoq, assigiinngitsorpassuartigut. Nikku, uani apeqqutigineqarpoq aalisartut aningaasaataanni aallerfigissanngikkutsigut. Ilanngullugu akilaarniarpara, appiffissaqartilaartariaqarpoq. Aatsitassat aningaasarsiorfigilersinnaavagut. Aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu aamma assigiinngitsunik isumalluarnartunik suliniutinik ingerlasoqarpoq. Tamakkua ataatsimooruppagut, ajunngilaq. Kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarparput utaqqiinnarata avataaninngaanniit tikisitsinissarput piinnarnagu, uagut nammineq suliffeqarfiutigut kalaallit ataatsimoortinniarsariniartigit nukittorsarlugit, taamaalillugit aamma aatsitassarsiorfimmik ingerlatsissinnaaleqqullugit, tassani aningaasat pilersinneqassapput. Taakkuinnaanngillat, sorparparpassuartigut aningaasarsiornikkut nunatsinni atorluanngisagut amerlasoorujorujussuupput, avataaninngaanniit sulisussarsiornermut sanaartornermut tunngasunik sulititsivugut. Oqaatiginikuusara 13-imi piviusunngortinneqanngitsoq suli tassaavoq aningaasat sanaartornerup iluani kalaallit kaasarfiinut nakkaatinneqartariaqalerput, allatut ajornaqaaq, kinguarsaannartoqarsinnaanngilaq. Partii Naleraq, qujanaq. Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraatininngaanniit tullinnguulluni akissuteqassaaq. Qujanaq. Tassa ilumoorpoq siammasissumik isertitaqarsinnaaneq pisariaqarpoq nunatsinni, pisariaqarluinnaqqinnaarpoq. Takusinnaavarput aningaasarsiornikkut aalisarneq ajasuuallakkaangat qanoq aningaasaqarnerput appartigisarnersoq. Taamaammat pisariaqavissorpoq inuussutissarsiutitigut inerisaanissaq allatulli. Aatsitassarsiorneq, aatsitassanit qalluisinnaaneq, aap, ilaanarujussuaq, inatsisitta ammatippaa. Pisariaqarpoq kisiat uagut nunatut patajaatsumik ingerlatsisinnaanissarput inatsisillu sukkut tamaani allanngorteqattaarnatsigit. Pisariaqarpoq aatsitassarsiorniarlutik upperisinnaagaat nunarput patajaatsumik ingerlanneqarsinnaasoq. Taamaammat ilaanarujussuaq Demokraatininngaanniit aamma sulissutigikutsuussavarput suli patajaannermik ingerlatsisoqassasoq. Aamma oqaatigerusunnarpoq uani ilaqutariit eqqartorneqarput. Maani aamma assersuutigalugu Kujataani takusinnaavarput ilaatigut qanoq ilungersunartorsiortigisoqartarnersoq aningaasatigut, tassa suliffissaqartoqannginnami. Pisariaqarpoq inerisaanissaq. Qanoq sulissutiginiarpisiuk? Aatsaannguaq oqaatigereerpara inuussutissarsiutitigut inerisaasoqartariaqarpoq. Politikkikkut aamma isumaqatigiissuteqartoqartariaqarpoq. Tamatta partiit akimorluta inerisaanissarput. Uani aalisarneq ilaatigut eqqartorneqartarpoq, annertoorujussuarmik aamma isaatitsiviusarmat qujanartumik, kisianni siammasinnerujussuarmik aningaasarsiortariaqarpugut nunatut namminiilivinnissatut tungaanut, tassa aqqutissatuaq nammineq ooriutigut pilersussallugit. Demokraatit, qujanaq. Múte Bourup Egede, illit uani qinigaaffimmi aatsitassani naalakkersuisuuvutit, apeqquteqartumut qanoq akissuteqarsinnaavit? Tassa piffissap affaa ilaatigut Randip naalakkersuisuuffik taanna tigummivaa. Tassa inuussutissarsiornikkut Inuit Ataqatigiinni siuarsaanissaq partiini tamanit suleqatigiiffiusumik ingerlakkusupparput. Aammalu aatsitassarsiornikkut ingerlatsisinnaaneq illersorsinnaasumik aammalu nunatsinni immitsinnut aallaavigalugit ineriartortissinnaaneq Inuit Ataqatigiinninngaanniit nangissavarput qinigaaffimmi tullermi. Ukiut kingulliit takutipparput naalakkersuisooqatigiinni suleqatigiilluarnitsigut, aatsaat taama nunaqavissut amerlatigisut akuersissutinik aatsitassarsiorsinnaanermut peqalerput, pinnersaasiornermi siuariartupiloorput, imminersinnaanitsinnik takutitsipput, nunatta avataaninngaanniit soqutiginninneq, aammalu silisinikkut, aammalu piginnaasamik nunanut allaninngaanniit pitsaalluinnartumik nalilersorneqarlutik inissikkaluttuarput. Taamaammat nunatta avataaninngaanniit annertuumik aningaasaliiffigineqartut aatsitassarsiorfissat taakku patajaatsumik ineriartortissavagut, kisianni puigussanngilarput, aamma qitiutittariaqarparput, nunatta avataaninngaanniit utaqqiinnarnata, nunami maani pisinnaasut amerlammata, taakkua periarfissamik tunissallugit aatsitassarsiornikkut siuariartornissatsinni nunap inui aallaavigineqanngikkunik aningaasarsiornikkut. Qanormi qulakkeerniassavisiuk aningaasarsiutigineqarlualernissaa ukiuni tulliuttuni? Tassa ataasiakkaat aningaasarsiutigillualereerpaat massakkut. Taassuma iluatsittup inerisarnissaa aammalu inatsisinni aporfilersuisimanitta nunaqavissunik taassuma aaqqivillugu iluarsinissaa uagut suliarissavarput. Inatsisit ilaatigut allaffissornerpallaarneruallaamik pilersitsiviusimasut taakkua unittariaqarput. Inuussutissarsiutinik tamanna taanna eqquutittariaqarparput angusariaqarlugulu. Ajornaqaaq allaffissornikkut aporfilersuinerit allaat nunaqavissut aatsitassarsiornermut qinnuteqartarnerini aporfilersuisimanigut allaffissornikkut ima annertutigipput, ukiup ataatsip iluinnaani naalakkersuisooqatigiit nutaat piulerneraninngaanniit nunaqavissut qinnuteqaataat ulluni 72-ini sukkanerusuni suliarisalerpagut. Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Kingulliullutik akissuteqassapput partiit suleqatigiissitsisut. Tine Martinussen, takanna. Tak skal du have. Lad os få lidt realisme ind i debatten. Vi er rutsjet ned af Fraser Institutes, hvad hedder det, indeksering, fordi der er flip-flop-politik på det her område her. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi startede lige så stille med at tage de spæde skridt tidligere, og befolkningen var med en hel del af stederne. Og så blev vi enige om, at vi skulle lave en bæredygtig udvikling, og så begyndte folk at skændes, og så gik udviklingen i stå. Det kan simpelthen ikke passe. Vi har uddannet en hel masse af vores egne folk på råstofskolen til ledighed. Det kan heller ikke være rigtigt. Vi er nødt til at opbygge langsomt, sådan så vi ikke står og tilskuer til udviklingen, men vi er også nødt til at erkende, at vi skal have samarbejde internationalt også. Sidste gang Grønland ligesom var i vælten i forhold til råstoffer, der sagde lande som Norge, der har meget stor erfaring med det, I kan godt få nogle eksperter over hos os og komme og snakke med jer, og så oplære jeres befolkning, hvad er det for nogle ting, der skal til. Man kan også kigge over til Newfoundland, hvor de har, hvad hedder det, udviklet den her industri lidt ud fra et udgangspunkt som vores. Når befolkningen nu gerne vil, hvorfor er det så, at det hele det går i stå igen og igen? Vores kompetencer, vores modtageapparat og så videre, så videre, så videre, kan man se bliver bedre. Vi bliver lige så langsomt opdyrket. Man kan se, at Aasiaat har haft stor fremgang i de forundersøgelser, der har været tidligere. Vi skal være klar over, at Grønland sidder på den anden største forekomst af sjældne jordarter, som man bruger i telefoner, og som man bruger alle mulige andre steder. Den anden store forekomst er i Kina. Jamen, vi henter jo slet ikke penge. Det har jo været sådan, at selskaberne kommer herop og selv investerer i det. Men de skal vide, at de investerer flere milliarder i at få boreplatforme herop og sikkerhedsudstyr og alle de der ting, at de også får et godt forløb. Det skal selvfølgelig være sådan, så vi får skatter og sådan nogle ting, og vi skal have en råstoffond, fordi vi har kun de sjældne jordarter én gang, og selvfølgelig skal vi gøre det bæredygtigt for vores miljø, men vi bliver nødt til at komme i gang, og der er rigtig mange steder, ved jeg, også hernede i Sydgrønland, hvor folk rigtig gerne vil det. Lad os nu komme videre på den her indeksering med råstoffer. Det er vi simpelthen nødt til. Suleqatigiissitsisut qujanaq. Partiit tamarmik apeqqummi akissuteqareermata apeqqummut tullermut ingerlaqqissaagut. Ja, tulliulluni apeqquteqartussaavinat nikuereerpoq, tassa Augustina Ravn Gabrielsen, illit peqqinnissaq pillugu aperiniarputit, takanna. Uanga partiini tamanna aperiniarpugut. Nakorsat peqqissaasullu maani Kalaallit Nunaanni vikaarit qaqugu uniimmitinniarpisigit, tamakku oorerpassuit millionit napparsimasunut Kalaallit Nunaanni atorneqarsinnaagaluarput. Apeqqummut akissuteqarniarluta siulliulluta nappaapput siumut, Vivian takanna. Qujanaq, qujanaq aamma apeqqummut. Tamaavitta nunatsinni qulequtaq taanna pingaartittorujussuuarput. Aamma qulequttami tassani oqalliseqarnitsinni ilisimasariaqarparput peqqinnissamut aningaasat atorneqartartut annertoorujorujussuummata. Taassuma iluaniippoq aningaasarpassuit pisariillisaanikkut aaqqissuusseqqinnikkullu iluamik atorneqarnerusinnaagaluartut. Soorlu nakorsat tikisinneqartartut annertoorujussuarmik aamma maani eqqartorneqartarput. Kisianni inissisimavipput ilaanni ajornakusoortorujussuusarpoq, sineriammi taama siammasitsigisumik nunasseriaaseqarnerput aallaavigalugu. Sulisorpassuit isumaqarpunga tamaviaarlutik sineriammi peqqinnissaqarfimmi aamma sulisut taakku immikkut nersualaarneqartariaqartut, nakorsat taarseraatsorujussuit akornanni tamaviaarlutik innuttaasunik sullissiniarnerit eqqarsaatigalugu. Taamaakkaluartoq qulequtaq tassaasissaavoq partiilersuunagu tamatta suleqataaffigalugu pitsaanerujussuarmik aaqqissuuteqqittariaqarnissaanik siunnerfeqarlutik suliaqartariaqartut, tamatta takusinnaavarput peqqinneq pingaaruteqartorujussuuvoq aamma uani oqallinnermi annertoorujussuarmik partiit ilaanninngaanniit. Vivianne oqaatigivat. Aap. Ukiumut aningaasarpassuit atorneqartartut. Tassa 1,5 milliardit peqqinnissaqarfimmut atorneqartarput ukiumut. Oqaatigineqarporlu vikaarit taakku atorunnaarneqassappat qanoq iliortoqassanersoq taakkuummatami aningaasarpassuarnik aamma akissarsitinneqartartut. Qanoq qulakkeerniarpisiuk, inatsisiliorniarpisi? Naluara taanna inatsisiliornikkut aaqqinneqarsinnaanersoq, kisianni qulequtaq oqallisissaavoq inuiaqatigiinni aamma peqqinnissaqarfiit iluanni suleqataasut peqatigalugit, qulaatiinnarlugu politikkikkut tamakku aalajangigassaanngillat, inuit ilisimasallit peqataatinneqarlutik qulequtaq taanna pingaartillugu suliarineqartussaavoq. Aamma ulloq manna tikillugu sulineq ingerlanneqartuarpoq, kisianni pingaarnerpaatut tikinneqartariaqartoq tassa siunnerfiujuarsimavoq qitiusut nukittorsarneqassasut. Imaanngitsoq Nuuk kisiat ineriartortinneqassasoq, kisianni sumiiffimmi qitiusut ineriartortinneqarnerit taakku naammassillugit suliarineqartariaqarput. Maani sineriammi nunasseriaaserput aallaavigalugu toqqissisimasumik iniissagutta qitiusut, soorlu maani qitiusut Qaqortoq eqqarsaatigaanni taassuma ineriartortinneqarnera piujuartariaqarpoq, taamaalilluni Nuummut aamma naatsorsuuteqarnerujussuaq qimakkiartorneqassalluni taamaaliornikkut. Vivian Motzfeldt, Siumumi, qujanaq. Tullinnguupput akissuteqassallutik Partii Naleraq, Katsi takanna. Qujanaq. Oqarpoq Katsi Nielsenimik ateqarpunga, Narsaminngaanneerpunga. Qujanaq apeqqutinnut, uanga aamma taanna apeqqut qasseriarlugu aperinikuunerpara, nammineerlunga uanga aamma illoqarfinni allanut erniartortariaqartarnikuuvunga. Taanna utaqqisarneq aamma uninngalluni ilaquttat najornagit akuerineqarsinnaanngilaq. Aningaasarparujussuit massakkut atortakkagut 1,5 milliardit eqqarsaatigilluaqqittariaqarparput, taakku sumut aningaasat ingerlanersut, sooruna sulisut taama nikerartigisut atorneqartut. Tassa taakkuupput kisimik maani nunatsinni sulisinnaasut. Aamma apeqqusertariaqarparput. Taakku akissarsiarititaat, soorlu nunani allaninngaanniit aamma taakku atorsinnaanngillat, nutserineq ingerlanneqartareerpoq massakkut. Qujanaq. Katsi Nielsen, Partii Naleqqaminngaanniit, qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Bente Olsen, Atassut. Ottosen, utoqqatserpunga. Takanna. Qujanaq. Tassa soorunalimi uagut Atassumminngaanniit sassarpugut nutaaliarusussuseqarluta. Inuiaqatigiit akornanni kiffartuussineq qanoq ingerlanneqarnissaa pitsannerpaamik inississallugu. Uani nutaaliornermut eqqarsartaaseqarpugut imatut, ullumikkut napparsimmaveqarfiit eqqarsaatigiinnarlugit. Ima inissisimavugut, inuiaqatigiinni kiffartuussineq ajorluinnartumik inissisimavugut tassani. Tamannali pinngitsoortinneqassappat pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq namminersortunik nakorsiartarfinnik nunatsinni pilersuisoqarnissaa. Tassaniippoq aamma inuiaqatigiit akornanni tatiginassuseq qanoq qaffariartigisinnaanera, taamatullu aamma siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu nakorsat taakkua qanoq nalilersorneqarnissaat pineqarumaarnersoq. Bente, tassa ila vikaareqartarpoq. Atorfinittoqavikkusunneq ajormat. Qanoq qulakkeersinnaavagut sulisussat sivisunerusumik pissarsiariniarutsigit? Nalunngilarput nunatsinni ilinniagaqassuseq, aamma nakorsat iluanni ilinniagaqassuseq alliartuinnaanavippoq. Taava atorluartariaqarparput inuiaqatigiit nammineq pigisaminnik aallussilluarusuttut taavalu nammineq piginnittutut namminersortutut ingerlatsisit taakku periarfissikkusuppagut. Taamatullu oqariartuuteqarusuppugut ilaa tatiginassuseq inuiaqatigiinni sumi inissisimava. Atassut, qujanaq. Tullinnguupput Demokraatit. Peqqinnissaqarfimmi sulisut ataavarnerusoq qanoq qulakkeerniarniarpasigit? Aap. Haluu tamassi, uanga Annamik ateqarpunga. Apeqqummi qujanaq. Uanga aamma siullerpaavissuarmi sassarpunga maani Demokraatit sinnerlugit. Narsarmiuuvunga, peqqissaasutut ilinniarsimavunga. Aamma Saanami immikkoortortaqarfimmi aqutsisutut sulivunga. Ajornartorsiut taanna nalunngilluinnaqqissaarpara sumi aallaaveqarnersoq. Taamaammat apeqqutigigakkit qujavunga, tusaasinnaagakku aamma ilaa toqqissisimanermut aallaaveqartoq una sammisaq. Toqqissisimanngikkutta-mi ilaa nunarput qimassavarput. Taanna aamma unnummut eqqaaneqarpoq, nuuttartut amerlasoorujussuupput. Taama oqareernitsitut taava oqaluttuarilaarusuppara ullumikkut 1,5 milliardi aap atorneqartarput. Kisianni ukiuni 20-ni kingullerni peqqissaasut kalaallit ilinniarsimasut 146-unaapput. Taavalu avataaniit tikittartut, taava imaappoq Kalaallit Nunaanni sulinissaminut siunertaqarlutik 3772-iullutik. Nalunaarusiaq taakkua ukiut tamaviisa saqqummiunneqartarput. Taamaammat takornartaanngilaq naalakkersuisoqarfinniit nutaasussatut ilaa. Anna, qanoq qulakkeerniarniarpisi? Qulakkeerniarpara ima, sulisoqarniarnikkut ima ajornartorsiortigisarpugut, ukua peqqissaasut siunissatsinnut aamma patajaatsumik ilaa napatitseqataasussat, qulakkeertariaqarpagut siunissami taakkua pigilernissaat amerlatisarlugillu. Taava imaappoq peqqissaasut atuarfiat pilerinarsartariaqarparput, suliffeqarfiup iluani inerisaanissat pingaartittariaqarparput, soqutiginartassavarput, taamaalilluta aatsaat kiffartuussineq ilorraap tungaanut aallalissaaq. Demokraatit, qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Inuit Ataqatigiinniit Deborah Kleist, peqqinnissaqarfimmi sulisut nakorsat ataavarnerusumik sulisut qanoq qulakkeersinnaavagut? Qujanaq apeqqummut. Tassa pingaarluinnaqaaq taanna ataatsimoorullugu suliassaqarfissaq, ataatsimoorulluni suliarineqarnissaa. Nalilersugatta ilagissavaat peqqinnissaqarfiup qitiunngorsarneqarnera nalilersuiffigineqarnissaa. Taanna pingaaruteqarpoq. Tassani iluatsitassat assigiinngitsut pitsanngorsaatit qulaarneqarsinnaammata. Tassa nunap immikkoortuini aamma qitiusunngorsaanerup kingunerivaa piffiit mikinerit nakorsassaaleqilernikuummata, peqqissaasussaaleqilernikuummata, taakkulu ajunngitsumik ilorraap tungaanut ingerlaqqissappata, tassa misissuineq, nalilersuineq, tassa siulliusariaqarpoq. Taassuma saniatigut peqqissaanermi ilinniarfiit pilerinartunngorsarlugit inerisaaffigalugit aamma nunap immikkoortuini suliartornissamut kajunngersaanissaq taanna pingaaruteqaqaaq, piffinnik ataasiakkaanut qaammassaasariaqarpugut, taakkua orninniakkat suninnguna periarfissaqartitsisut, suninnguna ilaqutariinnut aamma attuumassuteqarpoq tassani. Ilaqutariit aggussappata meerai allallu qanoq neqeroorfigineqarsinnaappat. Taamaammat nalilersuineq tassani pingaaruteqarluinnarpoq. Aamma ilassigerusuppara qallunaaginnaat tassiinatigut vikaareqarnikkut atornagit, soormi aamma allanik nunat avannarliit suleqatigut aqqutigalugit suleqatissarsiorutta. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Tullinnguupput Partiit Suleqatigiissitsisut, nakorsat sivisuumik sulisinnaasut qanoq qulakkeerneqarsinnaappat? En af de helt umiddelbare ting, som vi kan tage i brug for at forbedre sundhedsvæsenet. Vi kender alle sammen det der med, at vi sidder i telefonen og er nummer 100 i køen, eller sidder nede i venteværelset og venter i 3-4 timer, mens vi kunne være på arbejde. Øget digitalisering. Nu har vi jo fået ret godt internet i det meste af Grønland. Det skal vi da bruge til at både at kunne bestille læge, til specialiseret at kunne se, hvor langt er vi på en venteliste, hvornår kommer der en næse-, øre-, halslæge og så videre hertil. Det er i hvert fald en af de ting, som vi synes, vi skal gøre. Pengene skal selvfølgelig bruges så vidt muligt på patienter, og det er fuldstændig korrekt, at der er enormt mange vikarer, som er tilkaldte. Jeg tror også, en del af problemet, udover de gode tiltag, der er nævnt her fra de andre partier, det er, at sygeplejersker ser også enormt mange hårde ting, fra dødsfald til sociale sager til seksuelt misbrugte børn. Det er meget vigtigt, at supervisionen også ude i landet bliver styrket, og vi ønsker også en decentral ledelse af sygehusene, sådan så de kender deres regioner bedst. Vi har jo taget telemedicin i brug, og det instrument skal vi bruge meget mere fagligt set, end vi gør i dag. Og så bør vi faktisk tilføre området nogle flere midler. Det er rigtig, rigtig svært med sundhedsvæsenet. Det er dyrt at have det. Vi får flere og flere ældre. De bliver mere og mere behandlingskrævende. Og det betyder altså bare, at vi er nødt til også at tænke holistisk. Folkeskole, uddannelsessystemet er vi nødt til at styrke omkring det her. Og så er vi også nødt til at lave en ordentlig velkomstpakke til dem, vi har brug for, fordi vi har jo brug for folk, som er uddannede, særligt inden for sundhedsvæsenet. Kirurger, specialiserede sygeplejersker og så videre. Det kan vi ikke sådan umiddelbart sidemandsoplære. Når det så er sagt, så synes vi også, at lokale sygeplejersker skal have en styrkelse af deres lønvilkår og i det hele taget deres overtidsvilkår, fordi det er dem, der er blivende, og det er dem, der får det til at hænge sammen for alle de tilkaldte, der kommer. Men laver vi nogle velkomstpakker også, hvor folk bliver ordentligt integreret allerede nede fra de grønlandske huse i Danmark for eksempel, og fra andre steder, hvor vi tilkalder dem i Norden, så er der også en chance for, at vi kan fastholde folk her. Fastholdelses- og rekrutteringsrapporten har vist, at folk føler sig uvelkomne. De har det svært med skoler og uddannelser heroppe, og de oplever en vis ineffektivitet, formentlig fordi, at det er styret fra centralt hold i sundhedsvæsenet. Så de ting er vi nødt til at imødegå også samtidig, mens vi venter på, at vi får vores egne uddannede færdigt. Suleqatigiissitut qujanaq. Apeqqummi kingulliullutik akissuteqassapput Nunatta Qitornai, takanna. Qujanaq. Qineqqusaarnermi uagut peqqinnissaqarfiup taavalu inuiaqatigiit kiffartuunneqarnerisa siammasissumik uterfigeqqinneqarnissaat ukkapparput. Peqqinnissaqarfiup nuna immikkoortuinut aggulussimanera ukiuni qulinngulersuni kingullerni misiligarput atorsinnaanngilaq. Aningaasat naammattut peqqinnissaqarfimmi pigineqarput, kisiannili aningaasat angalanermut kingoraartinut atorneqartartut aaqqiissutaagallaannartuinnarmik tamarmik atorput. Taamaattumik qineqqusaarnermi oqariartuutigisarput uaniippoq najukkani peqqissaaviit piorsaaffigineqartariaqarput. Imaappoq nakorsat peqqissaasut avataaniit massakkut pisariaqartitagut atorfinitsittariaqarpagut. Oqaatsitigut, inuusaatsitsigut allatigullu naleqqussartariaqarput avataaneersut. Danmarkiminngaanniit kisimi isumalluuteqarluta sulisoqartarnerput akisunaarparput. Inuppassuit toqusarneranni allaat kinguneqartumik peqqissaavikkut kiffartuussivugut, taamaattumik toqqissimasumik aaqqiissagutta najukkani peqqissaaviit sulisoqartariaqarput piginnaasaqartunik, taakkulu avataaniit kisimi sulisunik inuttalersornerisigut ukiuni aggersuni namminiileriartornerput ilutigalugu ilinniartitsinerput sakkortusaannarnagu kisianni tikisitsisarnikkut pisariaqarpoq. Vittu, ilaatigut oqaatigivat tikisittut oqaatsitigut ilinniartinneqartarnissaat. Asuli piffissami atuinnassanngilaagut qaammatit pingasuinnaat maaniittartut, taakku ilinniartissagutsigit. Qanoq qulakkeertariaqarpugut nunatsinni uninnganissaat? Tassa atorfinitsitsisarnermiunni sulisitsisut piumasaqaatigut apeqqutaasut. Vikariussanersut imaluunniit aalajangersimasumik sulisuussanersut. Ukiuni aalajangersimasuni atorfinitsitsinikkut oqarutta ukiut tallimat ikinnerpaamik sulinissaa naatsorsuutigineqarpat innuttaasutut nunatsinni atorfinitsitsisoqarsinnaavoq, oqaatsitigullu qularnanngitsumik aamma sukkasuumik ilinniartitsineq tassuunakkut qulakkeerneqarsinnaalluni. Nunatta Qitornai, qujanaq. Apeqqut tamanna akineqareermat maanna apeqqummut ingerlaqqissaagut. Tulliulluni apeqquteqartussaq aamma Jens Peter Kielsen. Jens Peter, illit tassa namminiilivinnissaq pillugu aperiniarputit, takanna. Qujanaq. Qineqqusaartut tamanut apeqqutiga imaappoq: Namminiilivikkusuppisi? Taava tassani nassuiaatigilaassavarput imatut, Qallunaat Nunaanninngaanniit bloktilskud pisarparput 3,4 milliardit. Kisianni uagut aalisartut, aalisartarpaat aalisakkat 2,7 milliardit Kalaallit Nunaanniinnaq. Kisianni taakkua avammut tunineqaraangata taakku pisisut akigeqqikkaangamikkit 9 milliardinngorlugu pisarpaat. Taavalu taanna 9 milliardi, tassa 11 milliardinngoriataarpoq, uagut namminersulivissimasuugutta taakku pissaagaluagut. Partiit namminiilivinnissamut qineqqusaaraangassi, nassuiaassitit eqqornerusut aamma paasinartit inuusuttunut, utoqqasaanut utoqqarnullu. Taakkua nassuiaatigisarneri amigaatigigakkit, taamaakkami immaqa inuppassuit namminiilivinnissamut naaggaartarput. Uffa aningaasarpassuit aasinnaallugit imminersimasuugutta. Taava napparsimmaveqarnikkit assigiinngitsut mittarfeqarnikkit, mittarfittaarnissaq Qaqortumi tassa taakkuninnga akilersinnaagaluarpoq. Taanna partiinut apeqqutigivara. Taassuma nikingassitaa ilivatiginngilisi imaluunniit suunngila? Apeqqut ima paasisariaqarpat partiit kikkut namminiilivinnissamik suliaqarusuppat? Tassami partiit tamarmiusariaqarput. Partiit ilungersortut namminiilivikkusuttariaqarpoq. Imaluunniit partiit tamarmik ilungersortariaqarput Kalaallit Nunaat imminut ingerlanneqassaguni. Aajuku aningaasarpassuit illuatungaaniipput aqitigisinnaasagut namminiilivittuugutta. Nikku Olsen, Partii Naleqqaminngaanniit apeqqut akisinnaavat. Ja. Ja. Qujanaq apeqqutinnut, pingaaruteqartorujussuuvoq aamma ersarissumik nassuiaateqarfiginissaa. Piffissaqarfiginerusariaqarparput ukkatigissallugu aamma tusagassiortut, ukkatiginerusariaqarpaat qanoq ilusilermi nunatta isikkoqarluni namminersuleriartornissaa sammineqartariaqartoq. Massakkut qalliinnarsiortorujussuarmik tusagassiutit sammineqartarnerat tusagassiutininngaanniit ajornartorsiutigaarput nalornissutigigatsigu. Massakkut uagut partiitsinni ataatsimoorupparput eqqartugarput tassaavoq immitsinnut aallaavigilernissatsinnut qanoq ililluta nukittunerulersinnaavugut. Kattutinngikkutta inuiattut namminersulernaviannginnatta taanna aallaavigalugu kattukkumalluta uagut suleqatigiinniarluta aalajangerpugut. Pissutigalugu nunatsinninngaanniit aningaasarpapilupiluunersuit isaatissinnaasaraluagut assersuutigiinnarsinnaavara naalagaaffissuaq kiina Issittu Isullualukkoorluni aajunaralaralarsuaq pilersaarutaa umiarsuapiluunersuit nunarsuup sinneranut nunatsinngorlutik assartuinermi suliaqarniarnerat kinguaattoorfigigutsigu, Qallunaat Nunaata taakku akisussaaffigilertussaavai imaaliinnarluta iserfigisinnaanngisagut. Tamakkua aningaasatigut uagut nammineerluta naalagaaffinngorutta, naalagaaffissuit isumaqatigiinniarfigisinnaavagut qanorsuaq. Taakkuinnaanngillat, sorpassuupput aamma aalisarnikkut iluanaarutigisartakkagut 18 milliardiupput Qallunaat Nunaata iluanaarutigisartagai. Uagut tamakku aningaasarsiornikkut. Imatut paasisariaqarpa tassa sulissutiginiarparsi namminiilivinnissaq? Soorunami ilungersuupparput, uagut ilungersornerpaajuvugut, uppernarserusupparput, aamma peqatigalusi namminersulernissaq eqqukkusupparput, sapinnginnatta nunami maani uagut nunaqartuuvugut, nunaqartuujuassuugullu inuutilluta aamma kinguaassagut. Nikku Olsen, Partii Naleraq, qujanaq. Siumukkut apeqquteqartoq malillugu namminiilivinnissatsinnut akissarpassuaqarpugut. Namminiilivinnissarput aamma ilissi sulissutiginiarpisiuk? Aap, qujanaq, aamma qujanaq apeqquteqartumut. Siullermik oqaatigisaanut isumaqarpunga qineqqusaarnermut annertoorujussuarmik aningaasartuutit eqqartorneqartartut, aningaasanillu isaatitsivissat annikitsuarakasimmik eqqartorneqartarlutik. Uani qulequttami pingaartillugu oqaatigerusuppara namminiilivinnissaq pingaartillugu Siumut tunngaviusumik inatsiseqalernissaq siunnerfigalugu isumaliaqatigiissitami pilersitsisoqarnikuuvoq. Tassa tigussaasumik iliuuseqarneq alloriarfik tamatta ingerlaqatigiiffigisariaqakkagut. Qanorluunniit partiit ataasiakkaat oqalukkaluarpata qaqugu namminiilivinnissaq piviusorsiortuunersoq, aatsaat taanna anguneqarsinnaavoq, tamatta atatikkoorluta suleqatigiinneq ilikkaritsigu, innuttaasut paatsuungatinnagit siunnerfimmik ersarissumik siunnerfileqatigiikkutta. Taamaammat qulequttat taanna pingaarutilerujussuaq unammissitissaanngilaq, kalaallit ataatsimoorlutik ikioqatigiillutik anguniagassarivaat, taannalu aqqutissatuarivarput uani anguniakkatsinni. Aamma pisissaaffiliuvoq Inuvianut tamanut, kikkulluunniit namminersorneq eqqunneqarmat, namminersornerulerneq atuutilermat, aqqut taanna tiguarput, naammassissagutsigit naalagaaffinngornissarput tullinnguuppoq, tamannalu tama uagut tigussaasumik sulissuteqarfigaarput, neriuppungalu tamatta paaseqatigiiffiusumik qulequttat taanna innuttaasunut paatsuungatitsinngitsumik tamatta oqallisigissagit. Vivian Motzfeldt, Siumut, qujanaq. Tullinnguupput Nunatta Qitornai. Namminiilivinnissarput eqqarsartaatsitsinniippoq qaqugu kiffaanngissuseqarusunnerluta. Jens Peter Kielsen ilumoorpoq: Akissaqarpugut piumagutta. Akissaqarpugut piumagutta oqartussaaffiit ullumikkut tigumminngisagut tigussallugit. Takusinnaavagummi aalisakkat qallorneqartut nunarput qimakkaangamikku qanoq allanut iluanaarutaatigisut. Illuatungaatigut anaalerneqarpugut ullut tamaasa 3,8 milliardininngooq Danmarki tapiisarmat akissaqanngitsugut sunut tamanut. Jens Peter Kielsen uanga isumaqatigaara oqarmat aalisagaq qallorneqartoq. Allat iluaqutigivaat, kalaallit iluaqutiginngilaat, taamaattumik namminiilivinnissamik eqqartuinnguarluta aningaasaq, aniasoq unitseqqaartariaqarparput aamma akissaqassuserput tassuunakkut qulakkeerneqarpat allat suna tamarmi akissaqarfigilertussaagatsigit aarlerisaarineq taanna qimallugu sapiissuseq pigisariaqalerparput. Eqeertariaqalerpugut aamma avataaniit pisuussutitsinnik ujajaasut unittariaqalerput aalisagaappat aatsitassaappata aamma kikkut niuerfiginerlugit sammisariaqalerparput. Qaqugu taanna unissava? Niuerneq qiviarutsigu aningaasat Danmarkimiit pisartakkatta 80 procent sinnerlugit niuerfitsinnut Danmarkimut utertarput. Aningaasallu taakku akikinniararsuarmi nunani sanilerisatsinnut niuertuugutta pisuunngornerusimassagunnarsigaluarpugut isumatunerusumik niuerneq aaqqissuukkutsigu. Aningaasat ingerlaarneri allamut sangusariaqarput niuerfiillu allat ukkatilerlugit. Qujanaq. Vittus Qujaukitsoq, Nunatta Qitornaani akissuteqareermat, maanna Atassumminngaanniit akissuteqassapput. Namminersulernissatsinnunngoq akissaqarpugut, qaqugu namminiilivissinnaavugut? Isertuunneqarsinnaanngilaq inuiaqatigiiusugut uagut, namminiilivinnissaq tamatta angorusupparput. Aammalu taanna anguniartuarnissaa aamma upperiuartussaallugu. Erseqqissaatissarli una aamma eqqaarusunnarpoq. Namminiilivinneq taamaallaat misigissutsit malillugit anguneqarsinnaanngilaq. Qarasaq atoqqaartariaqarparput pinngitsoornagu misigissutsit kisiisa malillugit namminiilivinniarneq ingerlanniarutsigu 3,7 milliard matuinnanngilagut. Eqqarsaatissiuutigisariaqalerpugut taakku akisussaaffii maannakkut suli Danmarkip paarisai qanoruna matuniarigut. Ilumoorpoq nunarput aalisagaqassutsimigut pitsassuuvoq. Aalisagaq qanorluunniit nalittorsarsinnaanera taanna eqqartorneqaqqereerpoq aamma eqqareernikuuara, taakku angerlaanneqarnissaat akisussaaffiit tiguniarutsigit aamma nammineq uagut pingisuut nunatta iluatungaani atornerusinnaasariaqaratsigit. Ima ingasatsigivugut maannakkut ulluinnarsiutigivallaalikkavut. Qallunaat nioqqutissiat Bornholmiminngaanneersut suaat soorlu torskeroorni pisiniarfinni pisiarisarpagut namminerlu uffa saarullinnik pisaartarluta saaralaatsinni. Eqqarsaat taanna pigisariaqalerparput uagut nammineq nioqqutaatigut qanoq atorluarnerusinnaaneq suliffeqarfissuit pigereerpagut nunatsinni. Royal Greenlandikkut pigereerput, Halibut Greenlandikkut pigereerput. Nioqqutissiortussaarpugut pitsaanerpaanik. Maani najugaqarnikuuvugut ukiorparujorujussuit, siuagut tamaani najugaqarnikuupput, soormi taava uagut aamma sapissagata tassani nammineq aalisagatigut nalunngilagut, piniagassaatigut nalunngilagut qanoq peqqinnartigisut. Nammineq pigut atorniartigit tassani isumalluusersorpallaalersimanerput ulluinnarni eqqarsaatigiunnaarsimasagut allaat nalinginnaasorigaratsigit illuartikkiartortariaqalerparput, eqqarsartariaaserput muminneqartariaqalerpoq tassani, misigissutsit kisimik tassani malinneqassanngillat, Qarasarlu malinneqassooq namminiilivikkiartornermi. Qujanaq. Aqqaluaq Jeremiassen, qujanaq. Demokraatit. Namminiilivinnissatsinnut akissaqarpugut. Demokraatininngaanniit namminiilivikkusuppugut, taamaattumik anguniagassagut nunatsinni annertoorujussuupput, suliassagut annertoorujussuupput, inuussutissarsiutitigut inerisaasariaqarpugut, aalisarneq nukittorsaqqinneqartariaqarpoq, aatsitassarsiornerit aallartisartariaqarput, assigiinngitsutigullu aningaasatigut isaatitsisariaqarpugut namminiilivinnissap tungaanut. Taassuma saniatigut aamma ilinniagaqarsimassutsikkut qaffassaasariaqarpugut, ilinniarsimasariaqarpugut nunatsinni nammineq oorisiorsinnaanngorluta pisariaqavissorpoq, namminiilivissagutta aamma inuttut ataasiakkaatut nammineersinnaaneq. Taamaalilluta nunarput kivissinnaalissavarput, tassa taanna siunertaasariaqarpoq. Taamaattumik aamma eqqarsaatigisariaqarparput ullumikkut pissutsit suunuku atuuttut. Meerarpassuit kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarput. Suliarineqaratik puigorneqartarput ajoraluartumik. Angajoqqaat akisussaaffitsit tigusariaqarpaat meeqqatillu perorsarlugit paaralugit namminiilivinnissap tungaanut nukittorsarlugit. Tassa taanna suliassaq annertunerpaaq angajoqqaaniippoq namminiilivissagutta. Isumaqarpunga nunat angusinnaakutsooripput, kisianni pisariaqarpoq taava tamatta tigulluta immitsinnut kivilluta. Tassa namminiilivinnissap tungaanut aqqutissaq. Demokraatit, Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq. Suleqatigiissitsisut namminiilivinnissatsinnut piareersimavugut. Tak for spørgsmålet, Jens Peter Kielsen. Jeg er ikke enig i dit regnestykke. Det er sådan, at det er os selv, der bestemmer, hvordan fiskeriet foregår i Grønland. Det er os selv, der bestemmer, hvordan skattesystemet fungerer i Grønland, og hvordan de forskellige dele af værdikæden i fiskeriet tjener penge, afhænger af de to ting. Og det bestemmer vi selv. Så i forhold til at tjene flere penge på fisken, det behøver vi ikke selvstændighed for. Det er ligegyldigt i den sammenhæng. Det, som vi fra Samarbejdspartiet tit tænker, det er, at vi vil gerne have den højeste grad af frihed, vi kan få. Men vi er ikke enige i, at frihed og selvstændighed er den samme ting. Hvis vi bliver selvstændige, så uanset det økonomiske, så kommer vi til at stå meget alene i verden. Og hvem er det, der interesserer sig for at komme ind i Grønland? Det er kineserne, det er russerne, det er amerikanerne. Så stoler vi på Kina? Altså, jeg kan ikke helt forstå Nico Olsens idé om, at jamen, Kina kan bare hjælpe os. Prøv at kigge på Tibet, hvordan det går der med menneskerettighederne. Er det virkelig det, vi vil? Russerne står over på den anden side og tænker, ah, der er jo lige et fint sted der, lige ved siden af Canada og USA. Det kan da være, at vi skal komme rendende der. Amerikanerne har deres Monroe-doktrin, som siger, jamen, alt, hvad der foregår her i den her halvdel, det er jordkuglen, det er vores. Det er vores. Så tror I virkelig, at vi kan få lov til bare at stå der som os selv og sige, hej, hej, det er os? Den tror jeg desværre ikke på. Vi ønsker frihed. Vi ønsker frihed for individet, og vi ønsker frihed for landet. Men vi mener ikke, at det er det samme som selvstændighed. Qujanaq. Mikael Rosing, suleqatigiissitsisut qujanaq. Nikku, naatsuarannguamik akissuteqarsinnaavutit, apeqqummut tulliullusi akissuteqarumaarpusi. Nikku, takanna. Ja, tassa toqqammaga akilaartariaqarpunga. Soorunalimi ullutsinni pissutsit nunarsuup ineriartornerani aamma teknologi ineriartornerani inuillu pisinnaatitaaffiat ineriartornerat eqqarsaatigalugu qangami pissutsit naleqqersuussinnaanngilagut. Uagut nammineerluta naalakkersuisugut Vittukkut allallu angalasareerput, oqaloqatiginnittareerput inuppalaartumik, kusanartumik, soqutiginnipput nunatsinni suleqatiginnissallutik, soqutiginnipput nunatsinni isermersuaqarnermut assigiinngisaatigullu suleqatigiiffimmi aallartisaassallutik. Ajorami, taava nammineersinnaanngilagut suli, qanoq aamma inoqatigut isigissavagut, naalagaaffiit isigissavagut ulorianartutut. Uagut nuna manna eqqissinartumik naalagaaffiit suleqatigalugit inerisartariaqarparput. Aamma sapinngilagut, imaanngilaq inissereerlugit pissaanilissuit tamakku ulorianartutut. Uagut isumaqatiginninniarsinnaanerput upperisariaqarparput, sapinngilagut, sunaana ajortoq. Partii Naleraq akissuteqareermat apeqqummut apeqqutigineqartoq ilissi maanna akisussanngorparsi. Nunarpunngooq namminersulernissamut akissaqarpoq. Piareersimava? Tassa nunarput namminiilivissooq Aamma namminiilivinneq tassaasanngilara partiit akornanni unammissutaasissaq. Partiinut akornanni ataatsimoorfiulluni anginissaanut sulinissamut toqqammavissiisussaq. Taamaammat tunngaviusumik inatsisiliornissaq pingaarnerpaarpaajuvoq nunap maani nunap namminiilivinnissaa angussagutsigu. Inuiaat akuutinnerisugut tassa nunamassumap sukarsuup 57.000-iusut peqataatillugit nammineq siunissami inatsisissartik nunap maani siunissaminnik ilusilersuinissaminnik naleqartitaminnik allattuisimaffissaat tunngavissaat aammalu kinguaat tunngavissaat taanna suliaralugu naammassineqartariaqarpoq, suliarineqarluartariaqarpoq akuutitsineq aqqutigalugu. Taamaaliunngikkutta nunami maani namminiilivinnissamik oqallinneq oqallisigiuassavarput inatsisitigut toqqammavissarput suliarisimanagu. Taassuma suliarereerneratigut nunap namminiilivinnissaminut aamma inuussutissarsiornikkut ilinniartitaanikkut siuariartornissaa aamma ilaat ilapittuutigalugu suliarisariaqarparput. Partiit akinnitsinni ataatsimoorfigivarput namminiilivinneq unammissitiginagu ataatsimoorfigalugu anguniarniartigu. Aamma inuiaat imminnut upperilerlutik, imminnut ilinniarluarsimallutik, aalisarnermut qalluinitut saniatigut, niuernikkut aalisarnermut qaffasissumik ilinniarsimalluta, aammalu maani aalisakkat nalittorsarsinnaanngorlugit annerusumik ilinniarfeqalerluta suliniarta, pisuussutigut amerlaqaat, inuit pisinnaasut maaniipput tamarmik, inuit pisinnaasut maaneereerput nunami, nuna namminiilivissappat taakku tamarmik kivitseqataasaqqaarput. Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Apeqqut partiini tamani akineqareermat maanna apeqqummut tullermut ingerlaqqissaagut. Tassa tulliulluni apeqquteqartussaq Maaliaraq Nielsen, tassa oqaatsivut pillugit apeqquteqartussaavoq. Maaliaraq, takanna. Qujanaq. Tamaavissi. Assut neriulluarnarpusi. Uanga kalaallit oqaatsivut ullumikkut iserfigerusuppakka. Tassa imatut nipeqarpoq. Meeqqat atuarfianni atuartunngooq arlallit ilinniarfinnut ingerlariaqqinneq ajorput. Tassa inuusuttorpassuit ilaatigut kalaallisut oqaaseqartut katappagut. Qaqugujuna maani nunami kalaallit oqaatsivut ilinniarfinni atugaalerniartut? Tassa ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi atuartut ilinniagallit amerlisarusullugit, tassa kalaallisut oqaatsillit katagarunnaassavagut qanittut? Qujanaq. Apeqqut ersarippoq. Ineri Kielsen siulliulluni nappaavoq. Qujanaq. Qujanaq. Maali. Qangami. Tassa Siumuminngaanniit upperilluinnarparput nunarput namminiilivissasoq. Nunarput namminiilivissaaq aamma sapinngilagut. Iliuusissagut arlaqarput, aammalu uani pingaaruteqartorujussuaq apeqqutit qaqitatta tassaavoq inuusuttagut, uagut inuusuttuusugut qanoq ataatsimoorluta generationit tullernguuttutut nunarput namminiilivitsissallugu iliuuseqarsinnaavugut. Kisianni aporfilersuutaasut inuiaqatigiinni ilaatigut inatsimmi tunngavillit amerlasoorujussuupput, uanili Siumumi qineqqusaarutitta ilagivaat inuusuttut gymnasiani ilinniarsinnaanissaat oqaatsigut atorlugit, oqaatsitik atorlugit ilinniartut nunarsuarmi tamani ilaatigut angusarissaarnerpaasarnerat taanna ilisimatuusutsikk takutinneqarnikuuvoq. Uanilu oqariartuutigeqqissavara tassa Siumumi oqaatsit allat ilinniarneqarsinnaanissaat pingaartilluinnagaraarput, kisianni taanna isumaqassanngilaq oqaatsitta ilaatigut atorfissaarutsinneqartutut inissisimatinneqarnissaa. Ineqi. Nunatsinni pilersaarutit qanoq ittoq taava atorniarpisiuk kalaallisut oqaasillit ilinniarfissaanut pilersitsiniarussi? Ilaatigut Siumup inuusuttaaninngaanniit partiip programmimut ilanngussinitsinnut, partiimi qineqqusaarut tunngaviusumik ilanngussinitsinni ilaatigut qaqipparput ilinniarnertuunngorniarfiit, assassorluni ilinniarfiit, allallu aamma taakku periarfissiisariaqarput ilinniartunut, kalaallisut oqaasilinnut, ilaatigut tumpertitsisarpugut qallunaatut oqaatsinik ilaatigut piginnaasakippallaarneq pissutigalugu. Naak immaqa oqaatsinik pikkorissaminngaanniit assassullaqqinnerujussuarnut. Tamanna akuersaarneqarsinnaanngilaq aamma tamanna Siumut ingerlaqqilluni sulissutigissavara. Qanormi qulakkiissavisiuk kalaallit oqaasiinik atuillutit ilinniartitsisinnaasut pissarsiarinissaat ullumikkut ilinniartitsisussaaleqineq taama annertoreertigisoq? Peqareerpugut. Piumasaqaatigut allanngortissavagut. Ilaatigut piumasaqaatigaarput soorlu ilinniarnertuunngorniarfik assersuutigissagaanni qallunaatoortitsisut, geografimik ilinniartitsisut, naturfag allallu, matematikki, piumasaqarfigaat qallunaatoorsinnaanissaannik. Kisianni uani naleqqussartariaqalerparput ilinniartitaaneq, namminiilivissuugut, sapinngilagut, kisianni eqqaamasariaqarparput inuiaqatitta aamma nammaqataanissaannut pilersitsisinnaanissatsinnik nunatsinni. Uanili ilinniarneq tassaavoq inuup qitiusup nunatsinni, aamma taassuma namminiilivinneq eqqississaavaa, aalisarnerit tapertaassapput, aatsitassarsiornerit tapertaassapput, takornariaqarnerit tapertaassapput, kisianni inuup suliarinngikkuniuk, kalaallip uagut inuiaqatigiittut ataatsimoorluta sulissutiginngikkutsigit namminiilivinneq eqqissinnaanngilarput. Kisianni tigussaasumik aamma oqaatigeqqilaassavara. Tassa ukiuni tulliuttunut sisamanut Siumup qineqqusaarutaasa ilagivaat meeqqat atuarfianinngaanniit ingerlariaqqiffissaqartinnani aniseqartassanngitsoq. Tassanilu uani oqaatigissavara ilaa. Uani oqaatigissavara. Qujanaq. Tullinnguullutik oqaaseqassapput Partii Naleraq. Kalaallisut oqaasillit ilinniarfissaannik pilersitsiniarussi qanoq iliorniarpisi? Pilersitseqattaarsinnaavugut ilinniarfipparujorujorujussuarnik ajornaquteqanngitsumik. Kisiat oqarsinnaanngilagut maani nunatsinni kalaallisut oqalunniarta. Taava sumut iluaqutaassappat ilinniarfiit? Savonlinnermi qanoq iseernikuuppat, 1888-imi oqarnikuupput. Tassa Savalimmiormiut oqalunniartut maani nunatsinni. Naak ajornaqutaa aallartiinnarput. Massakkut utoqqartagut oqaatsitsinni ilisimmaarit, ilisimasallit ikittuaraarakasinngornikuupput. Maani issiasuusut oqaatsit taassuma isumaatut ikkatilliillutinngooq oqaluttarput. Massakkut oqassuugut sinaakkusersuiniarta. Qaqissavarput, qaqileqqinneqassooq. Oqaaseq taanna qanoq isumaqarpa? Qaqitsisarpugut igaasanik, igaasarlu qaqinneqanngikkuni asiisissaavoq. Sinaakkusersuissapput suliffeqarfinnik, sinaakkusersuineq qanoq isumaqarpa? Susinnaajunnaarlugu tamaat matullugu. Ima ippoq. Ilinniartitsinata apeqqut akisuugukku. Tassami tassa taanna piviusoq. Oqarsinnaatinnata inatsisitigut oqareernikuuvugut oqaatsigut tassa siulliusussat. Kisianni qanoq pissutsit ippat? Qallunaatuumik nutsereqqaarluta aatsaat inatsisiliornermik ingerlatsisoqarnissaq isumassarsiaq ingerlanneqaraluarpat nutseqqaarlugu aatsaat suliaq ingerlassinnaavoq. Taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Partii Naleraq, qujanaq. Nunatta Qitornai, kalaallisut oqaasilinnut ilinniarfinnik ilissi suliniuteqarniarpisi? Qujanaq. Meeqqat atuarfiat siullermik qiviarutsigu naammassisartut meeqqat atuarfimminngaanniit piginnaasaat qaffassartariaqarput oqaatsitiguinnaanngitsoq. Atuarfitsialaap ullumikkumut qanoq tulluartiginera nalilersortariaqalernikuuvoq ilaatigut paasinarmat atuartut meeqqat atuarfianni qimaguttartut piginnaasaat naammanngitsut. Taamaattumik klassit qaffasinnerusut eqquteqqinnissaannik naliligassaq siulleq. Tulliattut praktikkerfissannik sungiusarfinnillu suliffeqarfiit piumaffigineqarnissaannut inatsisitigut piumasaqaateqalertariaqarpugut. Royal Greenlandiuppat, Air Greenlandiuppat, aatsitassarsiorfiuppata allalluunniit piumaffigisariaqarpugut praktikkerfinnik sungiusarfinnillu pilersitsissasut. Pingajuattut Majoriami piginnaanngorsaasarneq taanna pinngitsoorsinnaanngilarput. Majoriaq qitiuvoq inuusuttut ilinnialeqqinnissaannik piginnaanngorsaaneq tassani aallunneqarami. Taamaattumik qineqqusaarnermi Majoriaq soqutaanngitsutut oqaatiginiarneqartaraluartoq inuusuttunuku ingerlariaqqissinnaanngitsut oqaatsitigut kisitsinermut allatigullu fagini ingerlaqqissinnaanngitsut taakku Majoriami piginnaanngorsarlugit ilinniagaqalernissaannut ikorfartorneqartartut. Taamaattumik Majoriaq pisariaqarpoq aamma ukiuni aggersuni suli aalajangiusimaneqarnissaa taanna pinngitsoorsinnaanngilarput. Oqaatsinut ilinniartitaanitsinnut tunngatillugu ilumoorpoq meeqqat mikineranniit oqaatsinut allanut sungiusagaanerat minnerunngitsumik tuluit oqaasiinut aallartereertariaqarpoq, taamaasilluta unammillernissarput nunami allamiunut piginnaanngorsarfigalugu. Qujanaq. Nunatta Qitornai, qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqassapput Demokraatit. Ja, apeqqummi qujanaq. Tupinnanngilaq taanna apeqqutigineqarmat. Tassaagami meeqqavummi ilaa siunissarigatsigit. Taakkuuppummi aamma namminiilivinnissatsinnut tassa taakkua kivitseqataassussat. Isumaqarpunga ullutsinni angajoqqaarparujussuit uagullumi tassami maaniittut tamatta politikerit inatsisitigut aaqqissuunissat kisiisa ujartuiffigalugit sinaakkusersuiniarsarisugut. Piffissanngoraluarpoq aamma immitsinnut angajoqqaatut, inuiaqatigiittut, oqartariaqalerluta, meeqqagut uagut qanoruna perorsarniaripput. Suunukua piginnaasaqarfigit uagut pingaartitatsinni piginnaanngorsarniaripput. Ila. Folkeskolelov ima siammasitsigivoq, atuarfeqarfiit immikkoorlutik pisinnaatitaaffeqarujussuarput. Tassaniippullu aamma angajoqqaanut peqataatitsineq annertunerujorujussuarmik ingerlanneqartissaagaluartoq. Meeraq ilinniarsinnaanngikkuni, apeqqutaanngilaq kalaallisuuguni, qallunaatuuguni, matematikkiuguniluunniit, kisianni meeraq iluaalliortoq ilikkagaqarsinnaanngilaq. Meeraq iluaalliortoq, ila oqartarpugut meeraq qitiutillugu sullinneqassooq. Kisianni piffissanngoraluarpoq oqassalluta, ilaqutariit qitiutillugit sullinneqartariaqarput. Ilaqutariimmi taakkua qitiutillugit sullinneqaruni, meeraq ataqatigiissumik sullinneqarnini malugilissavaa aatsaat. Taamaalilluni meeraq aamma ilikkarnissaminut aqqutissiuunneqassooq. Meeraq perorsarneqassooq ima, atuarfik ilinniartitsisorlu ataqqillugu atuariartortassooq. Tassani uagut Demokraatininngaanniit siunnersuutigerusupparput. Anna, uani kalaallisut oqaasillit pineqarput. Siammasilaartumik akiniarsariga ima. Meeraq ilikkartinneqarsinnaanngilaq iluaallioruni. Paasinarpa? Ila imaattariaqarami meeraq tamakkiisumik kivinneqassagunik ilinniartinneqassagunilu. Pinngitsuuinnata meeraq tamaat isiginiartariaqaratsigit. Oqaatsit apeqqutaavallaarnatik kisianni taakkua taava ilikkagassat ilikkagassavaat. Anna, Demokraatini, qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqassapput Atassut. Kalaallisuinnaq oqaasilinnut ilinniarfissanik pilersitsiniarlusi suliniuteqarniarpisi? Soorunalimi aamma taamaateqarsinnaavoq. Kisianni eqqarsaqqissaartariaqarpugut. Kisianni nalunngilarput ilisimavarput amerlanerpaarpaarpaarpaataatigut oqariartorteqartartut. Ilinniarniarit, ilinniarniarit, ilinniarniarit. Ullutsinnilu suli oqaatsinik atuinitsigut erleqissiteqartarluta. Oqaatsinik atuinerput nukittoqqutaasut ilisimavarput. Inunngorattali kalaallisut qallunaatullu oqalussinnaasarpugut. Angajoqqaat perorsaariaasiit eqqarsaatigalugit pingaartittorujussuusarparput angajoqqaagut pingaartitaasut qanoq inissisimanerat. Uani eqqarsaatigissavarput inuiaqatigiit akornanni piorsarsimassutsikkut periarfissaqarsinnaavugut arlaatigut ilinniarnerit ingerlanneqarsinnaanerit. Soorlu uani eqqarsaatigisariaqarparput ilaa inuiaqatigiit iluanni oqaatsinik atuinermi ilinniarfiit iluanni taakkua aamma pimoorunneqarsinnaammata. Inuk piorsarsinnaavarput sutigut tamatigut. Aamma inuk ilisimavarput nammineersinnaasoq ammut ajattuinnarlugu inissisimatitsisinnaagilagut uagut tamatta. Taamaakkami oqaatsit atukkagut ima pingaaruteqartigipput avammut allaat ilinniariarnitsinni oqaatsit atortakkagut ilaa pingaaruteqangaarmata pisariaqartarpoq allaat inuiaqatigiit iluanni taama. Nunatsinnimi. Soorunalimi. Kalaallisuinnaq oqaasilinnut ilinniarfissanik pilersitsiniarpisi? Periarfissaavoq kisianni eqqarsaatigilluaqqaartariaqarparput avammut ilinniartarnermut tunngatillugu periarfissanik ujartueqqaartariaqarput. Taamaammat inuusuttut qitiusariaqarput aamma soorunami ilinniarnissaminut. Kisianni oqariartuinnarsinnaanngilagut ilinniarniaritsi, ilinniarniaritsi. Kiffaanngissuseq pingaaruteqartorujussuuvoq inuusuttumut aamma. Bent Gerhard Ottosen, Atassumminngaanniit qujanaq. Partiit suleqatigiissitsisut, kalaallisuinnaq oqaasilinnut ilinniarfinni pilersitsiniarpisi? Al forskning viser, at det at lære fremmedsprog, det kræver, at man har et rigtig godt fundament og et afsæt i sit eget sprog. For os i Suleqatigiissitsisut, nu hvor jeg står her i dag og taler dansk, så er det ikke nogen hemmelighed, at vi kender smerten ved at være enkeltsproget. Sådan som det er i landet i dag, der har vi enkeltsproget dansktalende grønlændere, som føler sig forkerte. Vi har enkeltsproget grønlandsktalende grønlændere, som føler sig forkerte, fordi de ikke kan komme videre i uddannelsessystemet. Det skal vi simpelthen have gjort op med. I de forskellige videregående uddannelser, som spørgeren spurgte til, der er det rigtig, rigtig svært for for eksempel universitetet at skabe et fagligt miljø, sådan så at de kan udbyde uddannelsen til en høj nok faglig standard. Læreruddannelsen GE og IMAK, lærernes fagforening, har lige været ude at råbe vagt i gevær, fordi at lærerne har nogle svære arbejdsvilkår. Vi har været inde på noget omkring det sociale, at børn og unge her i landet, i hvert fald en del af dem, har det rigtig svært. Det er også rigtig vigtigt, at det kommer på plads. Det er sådan, at sprog er magt, især for de partier, som ønsker selvstændighed, kan man sige. Hvis ikke vi kan tale med udlandet, hvis ikke vi kan tale med de samarbejdspartnere, som vi har, altså engelsk, og lige nu, der er det altså sådan, at vi får en masse uddannelse betalt i Danmark, så derfor også dansk, så kan vi ikke tilegne os de kompetencer og den viden, som vi har brug for. Hvis vi ikke sørger for, at vores efterkommere, det vil sige de næste generationer, kan alle tre sprog, så bliver magten koncentreret på en meget lille elite af mennesker, der kan det. Så det er nødvendigt, at alle kan tre sprog. Og det er klart, at man taber noget som engelsksproget, dansktalende grønlænder. Vi har vores kultur, vi har vores overleveringer, vi har en hel masse udtryk og følelser, som vi ikke kan udtrykke på samme måde, som man kan på grønlandsk. Lad os sørge for, at det ikke kommer til at ske i de næste generationer. Vi skal løfte læreruddannelsen, og vi skal løfte alle tre sprog. Sili Martinussen, Partii Suleqatigiissuninngaanniit qujanaq. Apeqqut Inuit Ataqatigiinninngaanniit akineqareerpat apeqqummut tullermut ingerlaqqissaagut. Kalaallisuinnaq oqaasilinnut ilinniarfinni pilersitsiniarpisi? Qujanaq apeqqummut. Tassa pingaaruteqarpoq aallartiffissaat tassaasoq meeqqat atuarfianni pitsaasumik atuartitaanissaq. Tassani patajaatsumik uagut inunnguuseralugu oqaatsivut tassani ineriartortinneqassapput. Kalaallisuinnaq oqaatsivut tassaassapput qitiusuaannartussat maani nunatsinni, inatsisitigut taakkua toqqammaveqarmata pingaarnertut oqaatsinni. Taamatut oqariarlunga periarfissittuartariaqarparput meerartarput, meeqqat atuarfiat aamma qimannerani misilitsinnermi oqaatsit namminneq atugartik atorlugu misilitsissinnaatitaanerat. Tassa imaappoq kalaallisuinnaq oqaaseqaruma periarfissaavoq nutserissinneqarlunga misilitsissinnaallugu. Aamma taanna pingaarpoq ilinniarfinni eqqunneqarnissaa, taamaalillutik kalaallisuinnaq oqaasillit ilinniaqqinnissaminnut periarfissanik pitsaasunik aqqutissiuunneqarniassammata, tassani aamma soraarummeernissami isumannaatsumik pitsaasumillu angusaqarnissaat anguniarlugu misilitsinnermi kalaallisuinnaq oqaasillit aamma pitsaasumik periarfissinneqartariaqarput. Taamatut aamma oqariarlunga oqaatsit allat mattunneqarsinnaanngillat, taakkua aamma pisariaqartippagut, aamma nunarsuarmioqataanitsinni taakkua aamma matuersaatitut atussagatsigu pinngitsoornata. Qujanaq. Deborah Kleist, Inuit Ataqatigiit oqaaseqareermat. Unikkallannginnitsinni apeqqut kingulleq massakkut tusassavarput, ilissilu akissuteqartussat tulleriiaarlusi naatsunnguamik akissuteqarumaarpusi. Siumuminngaanniit aallartissaagut, aamma naalluta. Apeqqut. Apeqqut, aajuna tassa Angutitsiaq Isbosethsen apeqquteqarniarpoq takornariaqarneq pillugu. Silatseramali politikkimi malinnaalerpunga. Tassa maannakkut inuusukkaluaqaanga, 17-inik ukioqarpunga, 18-iliivippunga. Tusartuarsimavara qineqqusaarteqarnera tamaviisa, takornariaqarnermut siuarsaanissaq. Tassa qineqqusaarteqarnera tamaviisa siuarsaanissamut tusartuartarpunga. Kisianni suli taakku tusartakkakka piviusunngortinneqanngimmata. Kiap taakkua sulissutigerusuppai. Tassa Kiap qulakkeerusuppai tamakkua. Takornariaqarneq qanoq? Takornariaqarneq qanoq nukittorsarniarpisiuk Siumut? Naatsunnguamik. Aap, tamassi qujanaq, akisinnaanngisarsi. Naatsunnguamik akissuteqassagimmi pingaarutilerujussuaq tassa, takornarissanik tikinneqassagutta tikikkuminartigisariaqarpugut, taamaammat mittarfeqarfinni inerisaaneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq inerisaanermi. Aappaattut aningaasarsiorneq nunap inuinut qularnaarisuussappat takornarissanik ingerlatitsisut tassaasariaqarput piginnittut, tassaasariaqarput nunaqavissut. Taanna qularnaarneqanngippat tassaajussaaq nunatta avataaninngaanniit inuit tikillutik aningaasarsiulersut uagut nunatsinni, taannalu pinngitsoortinneqartariaqarpoq. Qujanarlu apeqqutinnut. Vivian Motzfeldt, Siumut, oqaaseqareermat. Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraatinik akissuteqassaaq, naatsunnguamik. Aap. Vivian isumaqatigilluinnaqqinnaarpara, mittarfiit maani sanaartorneqartariaqarput aamma Qaqortumi, politikkikkullu qujanartumik amerlanerussuteqarluartut aamma taanna aalajangiusimavaat. Kisianni oqallisigiunnaarlugu assagut qaqittariaqarpagut sulilerlutalu, ilissilu aamma maani Qaqortormiut suleqataasariaqarpusi. Aap, takornariartitsinerup iluani inerisagassanik ulikkaarpugut. Nammineerlunga aamma uanga takornariartitsinerup iluani ilinniarsimasuunga, ilaana nunarput immaqa nunarsuarmi periarfissaginnerpaavoq. Randi Vestergaard Evaldsen, peqataassaagut. Demokraatini, qujanaq. Partiit suleqatigiissitsisut. Takanna. Tak. Vi er, som nogen måske har lagt mærke til, uenige i, undskyld, at en lufthavn alene vil udvikle turismen. Det har vi set i rigtig mange andre byer her i Grønland, at det gør det ikke. Jamen, jeg ved det godt, men vi bliver nødt til at sige det, som det er. Hvis vi starter med at udbygge et vejnet, hvis vi starter med at uddanne outfitter, hvis vi starter med at lave, hvad hedder det, bed and breakfast, hvis vi starter med at gøre vores modtageapparat parat til, at der kan komme rigtig mange turister herned, så kan vi få en sammenhængende struktur. Det er klart, det kræver også en omlægning af de nuværende servicekontrakter. Ja, Tele Martinussen, jeg er nødt til at afbryde dig, så vi kan... Ja, tullinnguuttut. Nunatta Qitornai. Nunatta Qitornaani takornariaqarneq aallarusupparput. Soorlu nalunngikkippoq Qassiarsuk Igalikukkuni tassani takornariaqarfiusoq. Aamma kujatitsinni qavani Uunartoq. Uunartullu eqqannguani Alluitsoq. Qallunaatioqarfikoq illorsuaqartut nuannerukkuni suli napasut. Taava oqaluttuassarpassuaqarput. Aamma taava iluarsaanissaannik fondinut qinnuteqartut takornariaqarfiit aalartitseqarsinnaavoq takanani. Kiisalu takornariaqassappat siunnersuutigineqarnikuusoq Itilliarsuk siulliullugu ammartariaqarpoq. Tassa una angalaneq eqaalissagami. Nunatta Qitornai, qujanaq. Partii Naleraq, naatsunnguamik. Inerisaaneq sutigut tamatigut annertusarneqartariaqarpoq. Naammaleqaaq oqaannartarluni inerisaaniarit, inerisaalerpugut inuussutissarsiorneq. Takornariaqarneq aamma ukiorparujorujussuarni taamatut oqaatiginiarneqartarpoq. Isigivarput nunani allani takornariaqarneq qummut ingerlaannaavinnikuuvoq, soorunami taava upperinngikkippat taanna aningaasaliiffigissallugu inerisartissallugulu. Islandimi oqarput aap 1,5 millionit tikillugit ukiuni qulinut anguniagassatut. Qanoq ingerlasoqarpa? Ukiut ikittuarakasiit iluanni 2 million sinnereerlugu massakkut. Aningaasaliineq inerisaaneq pisariaqartinneqarpoq, piviusorsiortumik takornariaqarneq maani Kujataani upperivarput tamatta. Aallartiinnartariaqartugut una massakkut. Aap, Katja Nielsen, Partii Naleraq. Qujanaq. Atassut, naatsunnguamik. Ja, qujanaq apeqqutigineqartumut. Nammineq uanga ulluinnarni takornarialerisutut ingerlatsisuuvunga. Unalu pingaaruteqartoq tassaasoq paasisariaqalerparput nunaqqatigiusugut, takornariaq nammineerluni tikikkunnanngilaq, uagut nammineq qammartussaanngipput avataaniit tikisinniarsaralugu nunatsinnut. Uagut una inuttut nammineq suliniutissarput nunarput avammut niuerutigalugu. Mittarfik maani pilersinneqassappat pilersinneqartariaqarpoq pinngitsoorani avataaniit tikinneqarnissaq eqqarsaatigalugu. Taannali pilersinnagu unnuisarfeqarnikkut aamma siuarsaanissaq ingerlanneqartariaqarput, inissaqartariaqarput tamarmik tikittut. Uagullu aamma tassani nammineq inuttut ineriartorneqartussaavugut, siulliulluta pigisariaqarparput, oqarfigilaarusuppara siuliussaniittoq pinianngikkussiuk nammineq siulliullusi pisariaqarpusi nunami allamiunut sioqqunneqannginnassinni. Qujanaq. Atussut, qujanaq. Inuit Ataqatigiit naatsuarannguamik. Pingaarnerpaaq toqqammavissoq tassa angallannikkut pitsaasumik naapertuuttunillu atugassaqartitsinissaq. Tullia nunap immikkoortuineq inerisaaneq kommuninik inuussutissarsiortunillu qanimut suleqateqarluni suliaqarnissaq. Taamaaliornikkut takornariaqarnikkut siuarsaasariaqarpugut, toqqammavissoq tamaasa pilersillugit suleqatigiinneq nunallu immikkoortuineq qanimut suleqatigiinneq aqqutigalugu. Apeqqut partiini tamanit akineqareermat minutsini qulini unikaallalaassaagut.